sané para pamiarsa sané wangiang titiang. Ring galahé sakadi mangkin, prasida Ratu Ida Dané iring titiang malih kacunduk ring acara tembang kuntang puniki, maka pamurwaning atur ngiring sareng-sareng nunas ica majeng ring Ida Sang Hyang Paramakawi malarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Ring Ida Hyang Saraswati. Maka pamucuk majeng ring gupadan Ida Sang Hyang Aji Saraswati, dumugi Ida ngicén pamargi nénten prasida titiang kakenén cakra bawan, Ratu. Réhning makadi titiang puniki, tameté kalintang pisan, jugulak punggung sayuwakti. Sida ngayah sané mangkin. Sakéwanten sangkaning suluk sayuwakti manah titiang pacang maprawerti nyarengin ngayah sakadi mangkin. Nartayang guritan niki. Pangkah purun sayuwakti titiang pacang nartayang mungguing kawéntenan daging geguritané puniki. Kalian batur mardan ipun. Inggih, mungguing daging carita sané pacang katur, murdanipun inggih punika ngeninin indik kibalian batur. Ring bapate nika munggah. Mungguing carita puniki sampun kasinurat mungguh irika ring babad. Ledang ugi Inggihan punika mantuké majeng ring Sang Sujana Sadu, pamucuk ring Sang Kawi Sastra sané sampun dahating waged, yan menawi ta wénten kakiranganipun, mangda prasida ledang ugi mrasidayang negepin. Sané patut mangda wénten. antuk pawarah-warah sané patut, inggihan punika prasida anggén titiang titi pangancan maparidabdab kapungkur wekas.